شوف لوني سيكي سيسري l'aéroport Charles de Gaulle, c'est qu'un sous Batmour. Bon, comme promis normalement, promis on a un colis suspect de récupération de Val de Grasse. Malheureusement, ils ont bouclé le périmètre, je n'ai pas compris l'arabe. C'est un Tarvacheta. Malheureusement, non, ça sont les gaz de très très loin. Donc, d'après ce que j'ai constaté, donc votre président, pour les propres, il va bien, il n'a rien du tout. À mon avis, voilà, il a bouffé trop de gaz, il a aspergé. Donc, pour le peuple محسوب الشعب هذا الغال ودينا شنو دينا مثلا نبداو كدير لهم تشوفوا جماعه تاع الغاز مي بروفيتي بيان جماعه الصغار باسكو سي ريتم لا باسكو جي كونستاتي بلي يا مارشي باراليل ترانسفير دو غاز وانا نبلي لو رين بوتفليقه لاريفاسيون بو محسوب دونك ils sont en train d'organiser tout un trafic c'est-à-dire à transférer le gaz سي الجزائر فرنسا d'une manière محسوب illégal. ميتي تشارجين شي ناس الكاز ديال هذاك فال دي كراس اسبيرجين دونك فوالا انسي تشوي دونك فوالا بس كميه كي كون غايت مثلا دكواريه راه ميم با محسوب اما تشوف الكاز اللي نبغي الجزائر بروفيتي بيان بون فاكونس هذيك الدنيا تشاو امان امين